Halo semuanya, Assalamualaikum. Mau buat apa kita kali ini? Mau buat keripik jamur kuping. Kebetulan ini tuh tetanggaku budidaya jamur kuping gini. Macam-macam sih jamurnya, ada jamur tiram, jamur kuping. Tapi kali ini aku mau bikin keripik jamur kuping. Nah, sebelumnya kita cuci bersih dulu. Habis itu kita siapkan air buat merebus jamurnya nanti ya. Sambil nunggu airnya mendidih, kita bersihin bagian ujungnya kayak gini, yang kotor kayak gini, ujung jamurnya ya, kita ambil, kita iris kayak gini. Nah, kita ambil yang kotor-kotor ini. Nah, setelah mendidih, ini kita masukkan jamurnya. Habis itu kita tunggu sampai 15 menit, kita aduk-aduk kayak gini. Nah, setelah itu kita tiriskan, siapkan wadah untuk meniriskan kayak gini. Lalu ambil telenan, kita iris-iris jamurnya.